Hingga hari kedua di pengungsian, para warga korban banjir mulai mengeluhkan kesehatan mereka. Umumnya pengungsi mengeluhkan penyakit, di antaranya ispa, gatal-gatal, demam, dan batuk. Tim kesehatan yang berada di posko pengungsian segera melakukan pengobatan kepada para pengungsi. Keluhan seperti ispa, batuk, maupun demam ini mulai dirasakan para warga pengungsi di posko pengungsian korban banjir. Sedangkan pada anak-anak umumnya mengalami batuk dan demam ringan. Tak sedikit juga yang mengeluh seluruh badan mereka sakit akibat kelelahan saat evakuasi. Tim kesehatan yang diturunkan di posko ini mencatat sejak hari pertama terdapat setidaknya 20 warga yang mengeluhkan kesehatan mereka. Ispa, gatal-gatal sama ispa biasanya, terus tuh sefalgia tuh kayak badan sakit. Kebanyakan itu aja. Hingga hari ketiga, warga yang mendapatkan pelayanan pengobatan mencapai 205 orang. Di posko ini sendiri setidaknya terdapat 146 kepala keluarga yang mengungsi atau sekitar 618 jiwa yang berasal dari 7 desa. Sementara itu untuk bayi disiapkan makan tambahan untuk balita, mengingat di lokasi pengungsian para ibu sulit mendapatkan makanan untuk bayi. Tim kesehatan juga terus memantau kesehatan maupun gizi para pengungsi. Masalah kesehatan menjadi perhatian utama para petugas di posko ini selain kebutuhan makan minum pengungsi. Sementara untuk kebutuhan makan para pengungsi telah didirikan sejumlah dapur umum di beberapa posko yang ada. Selain itu, pasca banjir, tim kesehatan juga telah menyiapkan bantuan berupa penjernih air, mengingat kesulitan utama setelah banjir adalah tersedianya kebutuhan air bersih di rumah masing-masing warga.